best fam. I hope you all are doing great. On the mic ni Tika Manuela nkuko mubimenyereye. Nkaba ndabahaye ikaze mu kiganiro cyacu ca Gasonga Bugari Show aka GP257. Uno munsi Gasonga Bugari twicaranye n'umu entrepreneur akaba ari n'umu influenceuse basanzwe azwi ku izina rya Sexy Love kuri Instagram. Uno munsi ari kumwe natwe duteye iteka ryo kuza kubana natwe ngira ngo tumumenye un peu plus ndetse tumenye n'ivyo asanzwe akora mu buzima busanzwe mu bane na. Ndabahaye ikaze. Murakoze cyane. Yego mwitwidondora. Okay, nitwa Anaïs Mugisha. Shibanze kuri Sexy Love. Je suis une entrepreneur, une influenceuse. Et nibaza ko ari ivyo. Ego, ndashaka kwita Sexy Love nibyo bamenyereye. Sexy Love tumenyereye tukubona kuri Instagram ivyo ukora etu ariko abantu ntibakuzi like uratanga utu aspect tumwe twiwawe ariko nubwo ntibakuzi wewe en tant que personne. Utubwira like nko mu majambo make uriwe ivyo ukunda ivyo udakunda ce que tu fais dans la vie ibintu biri muri iyo cadre. Ok, je nibaza ko kuri Instagram nderekana la plupart des choses que je fais. Ce que j'aime cyane gose de tout mon cœur, ni kumenyana n'abantu, kugira de nouvelles connaissances, avoir de nouveaux amis, et aussi ndakunda donc un cadre ndakunda kuba ndi kumwe n'abagenzi banje, kubanzi barabizi neza yuko ndakunda kudécouvrir ahantu mba ndi kumwe n'abagenzi banje kuko simba shaka kwa découvrir jenyene nk'ama aventure ni ndakunda aventure cyane gose kubanzi kera nari umuntu vraiment mpaguruka nkagenda quelque part kugira ngo menye bishasha. Quoi d'autre? Ce que je fais, ndakora muri agence yitwa POS. Hama aussi je suis une décoratrice. Je suis une organisatrice d'événements et j'aime la mode. Plus size. Size. J'aime bien que la femme ronde yiyumva yuko akunzwe avant toute chose. J'ai participé à Miss Ronde en 2017. Avoir assez confiance en moi pour montrer mes rondeurs et assumer ce que je suis. Donc, je pense pouvoir aider les autres à s'assumer. Sexy Love, utubwira ukiri umwana like enfance yawe yari imeze gute mu ncamake? Nari umuguruguru. N'akahe ka incident wibuka cyane ko muri enfance? Ok, quand j'avais 4 ans, mon bon wacu yaratwugaraniye mu nzu avec mon petit frère, il avait 2 ans, aranka ko tuja gukinira hanze avuga ati nimugume muri salon nimugume muri salon. Histoire iratwenza abantu bose ndayibwiye kubera ko asha. Et puis ce que j'ai fait nuko umukozi ateka yaciye inyuma yugurura umuryango and then turasohoka. Mais byo gusohoka les autres pensent que twasohotse tuja muri jardin gukinira. Oya, twarasohotse turagenda. Twaba muri Mtanga Sud, on a marché. Yari kuzuba déjà ya midi. J'étais pieds nus. Iki réflexion nyene ngo nagize no guha mutonya wanje kamambiri. Et j'étais pieds nus fata kuva muri Mtanga Sud bushika imbere ya messe des officiers. C'est là où 28 novembre yose. C'est là où ma marraine habitait. Nabona umengo muhira baratwugarana. Kubera ikibambuza gukina kandi hanze hahari. Papa wanje niwe aza kubwira yuko nibwo bwoba bwa mbere yagize mu buzima kubera ko yumvise mu telefone ngo abana biwe ngo ntabahari. Twica turashika turiryamira. Ari umuguruguru cyane. Et je pense que jusqu'à maintenant ikintu cyose umbariye numva yuko jewe ntagishaka ntaco nkora. Nkora toujours le contraire. Okay, wow. Naka aventure izina uramaze gusigura nararavye amantarvya mwamwe warasiguye izina rya Sexy Love iyico ryavuye ko n'impamvu warigize tu ariko sinzi ko abariko badukikirana bamaze kubibona boducishiriza like ukadusigurira aho izina ryavuye une fois de plus.
nibaza yuko je vais pas m'enlacer de le dire. Sexy love natonze sexy natonze kwishura umunsi umwe nambaye ijipo ngufi et puis abangu twigana batangura kuncokoza none nkawe wibaza kuri sexy et yari way yukundenika ma taille et tout and then je ndayifata positivement ndavuga ati ego ndi sexy mais au début narajyanka gose cyane mais au fur du temps byaramaze biramenyekana et puis en créant mes pages de réseaux sociaux je me suis demandé ni giki nkunda donc urukundo ruza avant toute chose nkuko nabivuze ndakunda abagenzi banje ndakunda famille yanje ndakunda umuntu wa mbere nkunda gose abantu banzi neza cyane barazi ko nkunda papa wanje donc love semblait être quelque chose qui n'identifiait jewe ego hamacha ndafatanya sexy love. Nice. Ndakunda niko ndaba video narakunze cette façon yo gureagisa fait umuntu yashatse kumanura hakumanuka ngo nguje ahashaka ucubishira kuyindi niveau like I really like that bisamboliza novuga ni body positivity like ntiwemere ko umuntu agushaminga selon ton corps et tout womaze kugira iyindi experience like iyo umuntu yashatse kukofansa urakunda kwivuga actually mu video yawe ati kenshi cyumuntu akubya ki negative girefleta we womaze kugira iyo experience yindi dukuye yo muri secondaire nibaza ko au fur des années byarabandanije mugabo comme je le prenais pas personnellement ça ne m'a pas vraiment affecté ngo byaranyafecté émotionnellement mais je me mettais à la place de la personne koko navuga nti si cette personne ose me dire tout ça nuko wewe déjà arababaye arumva hariho vide afise muri we ashaka gukombla en faisant du mal à quelqu'un d'autre sinon vuga ntuze iri spécifique à part le message que j'ai reçu à part le message que j'ai reçu nibaza yuko cette personne nituza kumutebako kubera ko la personne a voulu attirer l'attention comme ego sinon il y a bon c'est toujours la même chose every day ni ibiro vyawe tu devrais faire ça tu devrais faire ça mais bon ego wagize gute ushaka kutu video kuri Instagram uvuga amasuje atandukanye hari nkiyo naravye ijanye n'ukuntu customer care mu Burundi ni yakera actually mugabo I agree tellement ku bijanye na customer care iri ahantu hasi même après des années ça a pas encore changé de mansi cyane ni gute wagize kya gitekerezo cyo gutangura kugira ama video atandukanye kuri Instagram yo gukebura canke gutanga yandi ma message nibaza yuko j'ai toujours aimé être devant la caméra sauf que sinabona way yo kubigiramo twibutanye ko kera donc les réseaux sociaux c'était pas quelque chose qui d'actualité et aussi à chaque fois que nagira vidéo naho haba kuri story wasanga donc hariho umuntu abitoyemwo quelque chose akanenge et je me suis dit ok nimba hari umuntu atoramwe akanenge akaba umwe canke babiri ça veut dire que il y a plus d'une personne bashimye le message que j'ai voulu faire passer et si je veux que ce message igumaho il faut que ngira des vidéos ziri pointues quelque part et puis le courant de la vie nibaza yuko à chaque vidéo sengira ni expérience banaciyemwo mu buzima qui soit iba personnel canke iba iyundi muntu donc yaje kumbwira namambona umengo twige gukeburana twige kubwirana qui existe ibihari ce que tout le monde pense mais ne dit pas tout haut. Moi, je suis là pour le dire tout haut. Bravo, j'admire ça. En tout cas, c'est aussi le courage. Il y a kenshi uhura n'ama feedback ari negative like babashaka bigume binyegeje ntibabishira habona quoi je sais pas ça nibaza ko ari culture y'iwacu ituma abantu twifuza yuko kijya twamye twiyumvira kuva kera tukigumiza aho kiri tudashaka uko kitabona ego haro indi video ego wowe kuvuga yuko ton premier travail like proposition mbere y'akazi waronse ari 60 000
urayirojeta uca ugenda gukora utari peye like bizarrement bizarre navuga ko ari ahantu hato cyane tugereranyije n'aho ugeze ubu eske muri iyo gap ya igihe watangura n'aho ugeze ubu byagenze gute ni gute washoboye gutera intambwe ikomeye ubu ukaba umu entrepreneur ukora utuzi dutandukanye je nibaza yuko la persévérance niyo yatumye ngera aho ngeze ubu sinovuga ko ndagira aho nshaka mugabo je suis muri we y'ukugera aho nifuza donc j'ai pas arrêté c'est pas parce que ntahembwa yego iyo seni ya 60,000 sinzofa ndayibagiye kuko namuravye ndamuraba gutya ambwira uri sérieux karakaza kanyu by the way je nize gémologie étude des pierres précieuses. OK wow. Et puis mon père ntaje yashatse ko nkora muri ministère ya énergie et mine. Et puis la personne bon ntiyari uwo muri ministère mais c'était une personne outside. Et uwo muntu arambwira ngo je ndashaka kuguha akazi ngo kubera ko c'était époque batanguye kumenya le sol burundais ivyifise donc il voulait que nshobora kuza ndidentifier ce qui est dans le sol burundais. Pour 60,000. Hanyuma tujana muri bureau and then atarambwira ngo 60,000 ndamuraba gutya. Puis j'ai regardé mon père ndamubwira nta mahera nta n'igitoro vraiment kija mu muduga mfise. Niyo marisomene. Donc rero je vais dire non. Ntibatahura franchement abantu ntibatahura gute nase 60,000 muga nkaja gukorera umuntu wagusa. J'ai peut-être pas eu l'argent mon ntoke mugabo j'ai eu des avantages ce qui m'a permis kumenyana n'abantu nibaza yuko dans le travail ikintu cyose umuntu aba ariko arakora networking ni ikenewe networking ujya muhuru no munsi ashobora kutaguha amahera muga akaguha ivyiyumviro bizotuma wunguka nibaza ko yego uno munsi wabuze mu décoratrice uranaplanisha ama événement ni gute wagize iyo idée kurumva bien avant wari muri gémologie ni byambere ndacumvise ubu uri muri décor ndetse na n'ivyama événement ni gute watanguje iyo idée? OK urumvise ko quand je suis rentrée de l'université urumva yuko bariko bamproposa 60,000 déjà. Et puis j'ai toujours eu une passion kandi iyo passion nibaza yuko narayerekanye cyane muri famille yanje aho événement yose yaba ari je nayorganiza donc ni je naja gukota ibintu c'est moi qui planifiais tout et puis ndavuga ati ndabikunda de toutes les façons et iyo époque c'était vers 2014-2015 ntaba organisateur d'événements ngaho bari bahari nta numwe c'était quelque chose wumva ku matwi ailleurs que ici maintenant bariho ni benshi même si bariho c'est pas tout le monde arabitahura et ça va prendre du temps donc urumva c'est plus une passion yandungitse muri iyo lieu kurusha kurondera amafaranga. Utubwira une journée dans ta vie nk'umu décoratrice canke umu planificatrice d'événements. Dufate kenshi nibaza ko mutegura ama muri weekend. Ego. Utubwira ukuntu bigenda de 6h à 22h. C'est tellement stressant. I know. J'imagine en fait, d'abord organiser un événement bitangura le jour où le client a vous contacte. Et des fois les clients muranwenga kubera ko base lot of expectations kandi ntiba budgetiza leurs envies rero kenshi usanga uri kugwana no gufitinga dans le budget du client alors que shaka vyiza mugabo bitazi rero nibaza yuko la première chose que je fais le matin, d'abord je dois d'abord prier comme tout chrétien, à planifier au moins qui je dois aller voir, qu'est-ce que j'ai pas fait. J'ai tendance à venir chez la veille, le jour de l'événement, les semaines avant, le jour de l'événement, viens chez Dabigira 2 jours avant.
Donc si ari umunsi haba hari amatente intebe byinshi ndabigura des jours avant pour moins stresser. Même si stress itabura le même jour. Donc pour moins stresser et puis kenshi hari ikintu twibagira iyo turiko turakora turibagira gufungura on oublie carrément. Donc première chose yamari un café kuri Buja Café canke ahariho hose. Première chose c'est toujours un café pour booster la journée. Et puis turaba abakozi donc le matériel yose yashitse ko atanumwe aracegwa si c'est un mariage turaba que les voitures bahejeje kuzidekora que zamaze gushika sur le lieu y'abageni aho bari que la mariée est prête ko atakanu na kamwe en fait kabuze. Donc la journée ibandanya gutyo tu oublies quelque chose uratuma urati imodoka ukagenda mais à la fin c'est toujours excitement à la fin de la journée kenshi ndicara ahantu muri kwa nkavuga ati I did it even if it wasn't perfect but I did it. Biraryoshe. Watubwiye yuko mu bantu ukunda kandi wadinka cyane harimo papa wawe. Utubwira valeur papa wawe canke abavyeyi bawe bose bakwigishije kuva ukiri muto gushika isaha ukigendera. Gukundana, l'entraide et gutanga sans toutefois espérer quelque chose en retour. C'est toujours ces trois choses. Aimez-vous les uns les autres. Uko ariko kose mama wanje mukanwa ya mari mukundane. Même si des fois utabona umengo ya uyu muntu mama yashavuje vraiment simbona ngene. Actually biragoye gukundana. Hari igihe hari ama situation bigora. Simbona ngene no mukunda mama yanshavuje. Mugaka kubwira non, c'est bon, mukunde et puis ibindi mani bizovyisharge. Ego hariho video sinzi ko ikiriko beruka gushira yaravuzwe cyane ndibaza ko watangiye kuyimenya wari kurafeza un commentaire ku muntu wabonye ko ararengana ngo ariko agikaranga like nitubitebe ko it was a joke ariko nashaka du specific baravuze ko uwo muhungu yari mwiza nashaka utubwire nk'ibintu nka bitatu ubona ko biri attractive ku muntu bitatu canke kimwe. Okay, abayirabura abari muremure hariho démarche de ndaba. Okay, kugara. Oh, il y a pas forcément mais hariho way umuntu ariko aratambuka je ndayibona nti he's attractive. Je peux m'imaginer. Urakurikirana best of? Yes. Hari igihe higeze guharagwa ama histoire y'ama heartbreaks yakozwe n'abahungu b'abarundi. Je kibazo ndakunze kukibaza. Est-ce que wewe ndi presque sûr mugabo est-ce que uramaze kugira heartbreak? No one is perfect. No one is perfect. Kandi urumva relationship umwe wese arayigiramo uruhara kugira ibe successful ni deux personnes. Rero je novuga ati personnellement comme diraient toujours mes amis je suis un peu trop exigeante et puis les hommes nabo twahuye dans ma vie bari de laisser faire. Et puis nkaca nsanga uriko uragira plus d'efforts gusumba uko bobo bobona izo efforts wowe uriko urakora. Rero fait nyamucu gumutanga utaronka birahera en retour. Et rero biraruhisha donner sans rien recevoir en retour et donner en espérant qu'un jour tu recevras en retour. Biracintege bikaca bituma uvuga uti what am I doing in this relationship. Une petite anecdote, la dernière relation c'était une relation à distance. Et puis à Tamara, à moi, j'écrivais, répondais pas, j'appelais, répondais pas. Ok. Il y a bloqué ou like message zarashika? Oh, il y a message zarashika na appel normal, il y a la ibona. Ok. Et abibona normal. Un mois, il a 2 mois. Et puis
presque avant la fin du deuxième mois, avant la fin du deuxième mois, tu as un message. C'était c'était au Nouvel An. Kuri Noël, il m'avait écrit un Good morning, babe, as if nothing happened after 1 month and a half. Okay. Et puis j'ai répondu dans le sens où la et puis il n'a pas répondu. Peu après le 31 décembre, on a un message dans mon guidati. Je pense que there's no point actually. Et puis il est venu au Burundi, Sinabimenya. Et actually, Ama Sakunda nabona neza parce qu'il est venu au Burundi, c'était 2 jours avant mon anniversaire. Et un de mes amis a envoyé une photo. Tu as su qu'il est là? Et il avait même oublié mon anniversaire. C'était de la catastrophe. Et Novugati, ça a été quelque chose, ça a été un message. Sometimes, on peut avoir une quand même, quand même. C'est trop. Actually, quand il y a anniversaire, on est gâteau comparé à comme tout un mois. Oui, il y a anniversaire contre l'humanité. Pour moi, oui, il y a anniversaire. Oui, il y a anniversaire. Yo, ico kintu nibaza yuko umuntu wese anzi arazi yuko célébrer ma vie et la vie de mes amis, mais qui nous bonne qui est très important. Okay. Bon, c'est vrai, c'est pas tout le monde va bichira quoi importance. Muga jewe ndabibona yuko c'est très important pour moi. Ngo ndiko ndatangura kwiyumvira umwaka ukori. Asanzwe ari no planificatrice urumva. Ndiko ndiyumvira umwaka uzokurikira alors que donc oublier mon anniversaire, je no guheba kubera juste tu as oublié mon anniversaire. Kubera ko ni quelque chose. Hariyo n'uwibagiye anniversaire yanje acarantelefona le lendemain ngoya ngo sinayibagiye rega ngo nuno munsi. Donc c'est plein d'anecdotes. Hari agaslogan kigeze guharagwa kavuga ngo Buja we share. Uheje kutubwira ama heartbreak stories and stuff. Utubwira novuga nti wobifise ko amakuru yuko koko in Buja we share canke like na uvyumva birengana. Oh yeah, we do share. Bujumbura we do share mugabo. Sometimes nibaza yuko do sharinga without knowing. Without knowing ni experience nagide kubimenya mu nyuma mais turasharinga without knowing. Ubufise utwandise muga ntubushaka kubibona. Kenshi umuntu abereka kubibona n'impaka. Urabibona, genre urabibona ukabona n'utuntu nyene tubikwereka muga ntubushaka kubibona. Ego, sinon c'est la triste réalité des choses, c'est ce qui se passe. We do share. uramaze surtout ku marezo sociaux ko urushira ko ibintu vya motivation ndetse n'ibindi uramaze guhura n'umuntu canke ukandikirwa n'umuntu akubwira nti vraiment uranyanspira ibyo urushira ko rimwe na rimwe biramfasha. Ego kandi ndabakunda cyane kubera ko namandiko ndabandikira nti muri imari zanje parce que grâce à mes followers niho menya dans quelle direction m'orienter ou aho ntegerezwa kuguma naho ntategerezwa kuja. Donc barabinyandikira et j'apprécie beaucoup les gens babinyandikira kuko j'aimerais bien kubafasha encore plus. Surtout les plus size women kwitahura d'abord kwikunda parce que benshi baranyandikira ati tu m'as appris à m'aimer moi-même et à changer ma façon de me voir kandi ni vyo mbashaka en réalité. Et puis wamyuvuga experience ya customer care hariho abanyandikiye bambaza ati yo bari wacu, donc pour savoir si qu'est-ce qu'il faut changer, qu'est-ce qu'il ne faut pas changer. Et donc, j'apprécie beaucoup ça. Donc, voilà, tenant en considération le message Bandi Kondatanga. La vidéo aussi, il y a des hommes qui me disent en fait, nous menons kuvugwa or something. Jewe nibaza yuko ntawavutse ngo ntavugwe. Nta problème ndabifise ko de toutes les façons, même si je fais pas grand chose, barakuvuga. Donc, nta kibazo mfise.
Ego, uno munsi kuri story yawe kuri Instagram washize ko yuko Post Women Burundi imaze umwaka. Ide ya Post Women Burundi mwayigize muri benshi kuko je pense que muri batanu. Ego, yoba yaje gute kugira mutanguze Post Women Burundi? Twese turi mu événementiel et puis les services dutanga muri Post ce sont des services twabonye zikenerwa ngaha anye et chacune d'entre nous service yose ihari muri Post yoba yarayibajijwe un jour wondangira umuhotesse wondangira umuserveuse et puis turavuga ati pourquoi pas ne pas gufasha every woman who wants to prosper, who growing aussi, parce que ce sont des métiers, en Europe, ce sont des métiers so, pourquoi pas ne pas développer ces métiers-là ici au Burundi et dans l'avenir de demain, des hôtesses qualifiées, training abandi. Ça fait une année. Hariho changement, ndi sûre et certaine ko hariho changement. Nihe changement one yarabaye uko mwatanguye naho mugeze ubu? Mbega novuga gute? Harimo nk'ama obstacle mwa mwarahura nayo au début ariko ubunye atakibabangamira. Ego. Donc nibaza yuko dans tout business ugitangura tu as une idée sur papier. Mais la triste réalité des choses, nous sur terrain. Et hariho ivyo usanga donc usanga kubera ko muba muri gitangura ubushaka gutarifa un tarif il est un peu abordable alors que ari kintu kiza kuza gutwara amahera menshi. Rero on a appris à s'adapter et suivant les événements, en tout cas, comment t'arriver suivant les événements. Il y a des obstacles, il y a un peu watubwiye yuko ubu nyure muri événementiel ariko si ikintu wigiye. Donc je suppose que avec l'expérience ugenda uriga utuntu n'utundi. Niyihe mpanuro boha abantu batabifisemo expérience ou bien bavyigiye peut-être umugabo batazi navuga ni terrain yo mu Burundi, nihe conseil woba kugira ngo batangure muri iyo domaine? Kuba bashaka bien sûr. Jenny waza ko umuntu wese yifuza gutangura mu événementiel, il faut d'abord avoir cette passion. Avoir cette passion une passion, une persévérance et de la patience. Le domaine, pas seulement de l'événementiel, le domaine du travail ngaha mu Burundi, ça va patience, nini cane, kandi ça va persévérance, ça va kubahuka aussi, ne pas avoir peur. Yukwemera ico ushoboye uragishoboye ico udashoboye naco hariho abandi bagishoboye. Et nibaza yuko aussi travailler ici au Burundi birasaba aussi twige gupartager ushobora kuba ufise contact y'umuntu akeneye ikintu share it with your friend kandi uzi neza ko la personne elle en est capable. Ariko ukabihisha kwa nivyo bindi byo kwimana utawushaka ko nakaronka kandi wabuze. Ego donc je nibaza yuko aronse ateye imbere nawe ubuteye imbere parce que ateza imbere igihugu giteye imbere nawe bizokungukirako. So apprenons à partager. Nibaza ko ariyo message notanga. Apprenons à partager, venons avec un cœur il est ouvert à toute opportunité. Et un cœur rempli de patience. Ego muri bio yawe kuri Instagram haranditse yuko uri food lover. Nizihe njya uvuga cyane nonazijya pour le reste de ma vie bishobotse? Je suis très compliquée. Okay. J'adore la nourriture, mais je suis très compliquée. Kubera ko mfise amaenvie ari bizarre kandi mfungura gaki. Donc, nibaza yuko ikintu cyose fait de pâtes, de poulet et de pommes de terre et de fromage nokijya toute ma vie. Ego, ndakubaza akabazo kanyuma cyo dusozera weheruka kwicara ugasonga bugari ryari? My God.
nibaza ko no mu gucumba ubugari nticara ku gasonga buga ko ndibuka ko kera bambwira ngo oya ngo ni wicaye ku gasonga bugari ngo usanzwe ufite igisusu kinini bimwe bavuga ngo kazana igisusu biriya si byo usanzwe ufite igisusu kinini ngo nta kinini kindi ukeneye donc nibaza yuko ndabikora gake nta nako mfise muhira urumva nyuma ka ugiye nko kuraba umuntu hamwe mushikira mu gikoni sinzi uwo muntu naba ngiye kuraba vraiment yoba gafise umugabo di un peu compliqué ku ntebe d'abord kubera ko si zose nkwigwako donc naheruka kera vraiment naheruka kera turaryohewe ko natuguhaye kandi karyo c'est une très bonne idée wakoze kubana natwe mwakoze namwe kuntumira yego bariko baradukurikirana ndabashimiye ko namwe abanye natwe nimba mwakunze ikiganiro ntimwibagire gufyonda kuri like ndetse na subscribe na kagakengere kugira ngo ashaka fadushiteko ikiganiro mube abambere kukibona imbere yuko dusozera mbanje gushimira Le Flamboyant Garden batije ikibanza dukoreramwo na ahantu heza kandi ari ahantu henshi heza ho kwifotoreza next time ifise gahunda ntimwibagire kuza kuhatemberera imbere yuko duheza bubabwira kuba batakuze bien sûr amadetail kuri Instagram kugira ngo baje kwiyabona ego kuri Instagram nitwa sexylove -4 OK niyatwa mwavyumvise à la prochaine bubabwira kuba batakuze bien sûr amadetail kuri Instagram kugira ngo baje kwiyabona ego kuri Instagram nitwa sexylove -4 OK niyatwa mwavyumvise